kendi horlama sesimi duymadım. Herhalde kendi horlama sesini duyamazsın. Yapay zeka değil aslında. Erdem Bey gerçekten horladı. O anda çektim. Gülşah Hanım'a attım. Görmesini istedim. Yani ben hayatımda bu kadar süre ekranlara çıktım, birçok iş yaptım. Ama benim böyle uyurken horladığımla ilgili bir muhabbet ilk defa böyle bu programda gündeme geldi. Külliyen yalan, külliyen yalan. Ayrıca yapay zekayı devreye sokmuşlar burada. Ne işse gelmişler benim oraya montaj yapıp beni horluyor gibi böyle göstermişler. Bu da başıma geldi. Yapay zeka değil ama hoş da olmamış o videoyu çekmesi. Keşke insanlar yemeklerle ilgilense de böyle şeylerle ilgilenmese.